Darangba i·baja? I·baja. Saksaba i·baja? I·baja, government-ni mande i·baja. Darangba i·baja? I·bakuja. Khali chaderarangni i·bajok, aro club-ni manderang i·ba, aro da·o ia Matlagiri mande. Changsatai na·simang sakantiko iani gitalgipa video rimchaksotaia. Ripengrang, da·alde da·o ia somoio an·ching A·chik a·songo ba dingtang dingtang biaprango mikka jimbeanichi, chirang dal·anichi, bang·a manderangni nok jamrang nosto ong·aniko aro bang·a manderangni gamarang gimaaniko an·ching nikna aro knana gita man·a. Indake ia somoi mitingo bang·a manderangan cha·ani gri ringani gri dongchakani nokgri ong·e, kosto ong·e dongmiting somoio sawa mai dakgipa mande chingna dakchakaniko man·gen, sawa chingna dakchakgen ine senge dongengon gitik gitak darang dakchakna sikgipaba man·ja. Indiba jeba ong·bo uamang adita salrangni ja·mano dingtang dingtang party-ni dilgiparang, uandake mondolini manderang, dukko ga·akenggipa, cha·ani gri ringani gri ong·enggipa, ganani gri chinani gri ong·enggipa manderangna dakchakaniko dakangbeaha. Public leader-rangoni former Chief Minister of Meghalaya, Doctor Mukul Sangma, aro an·chingni da·o Honorable Chief Minister Conrad K Sangmani jikgipa Madam Chandee A Sangma. Uamang sakgnini dingtang dingtang biaprango, dingtang dingtang somoirango dakchakna uamangni re·baani video-ko ra·baenga. Ia video-ko na·simang bang·batan dingtang dingtang channel-ko nikmanigenok. Indiba anga da·alo uamang sakgnini re·bae an·tangtangni manderangna dakchakmiting somoio mai kattako agana ge·gni video-ko ra·dime na·simangna mesokatna sikenga. Skanggipa an·chingni former Chief Minister Doctor Mukul Sangma maiko agananga aro mai dake dakchakanga, hai skanggipa niangchengna. Ong·ja, na·song saniko man·jok? Government-ni ong·kuja? Ong·kuja? Ha? Review ka·ja, darangba i·baja? I·baja. Saksaba i·baja? I·baja, government-ni mande i·baja. Darangba i·baja? I·bakuja. Khali chaderarangni i·bajok, aro club-ni manderang i·ba, aro da·o ia Matlagiri mande. Darangba i·baja. Unanba, unan i·baenga anga. Indake dakenggen, in dakronga unan dake. कायो, कायो নাই আহে? নাই আহে। হা? কায়ো নাই আহে তো, মাদাম। বুলে মাদাম আহিছে। গভৰ্ণমেণ্টৰ নাই আহে? নাই আহে গভৰ্ণমেণ্ট। Na·song mondoliniko on·atgen. Name hon·ba. De. Ja·man golpogen ne. Da·o an·ching former Chief Minister of Meghalaya, Doctor Mukul Sangma, mairangko dukko ga·akenggipa manderangna dakchakangaha aro mai kattarangko aganaha an·ching knana man·jok. Indake da·ode an·chingni da·o Chief Minister Conrad K Sangmani jikgipa Madam Chandee A Sangma mai mairangko dakangaha, uni dakgipa kamrangko an·ching niangskana. Mamu ong·jaba? Ia chibol da. Ia nama ba ia? Ia nama? Ia nama ba? Ia nama? Rama namjani gimin ja·pongoni re·enga madam. Mijalo soni sanjat, mijalo JCB-ba alamlan pakare dona aro. Bilang sanja. Bilang ja? An·tang. Ai, iarangsan donga. Ue, bonggitsa. Ue, mikkalchi donga. Iba dang, mama jokode, ode, aru da. Mo napai no. De. Da·o an·ching sakgni public leader-rangni Gambegre-ni ning·o donggipa dingtang dingtang songrango dukko ga·akenggipa manderangna an·tangni man·aniko dakchakaniko, uamangni re·a duani kosto ong·enggipa ramarangko re·na dona clear ka·na dakchakaniko aro unbaksa mondolini gita, club-rangni gita dakchakaniko an·ching nikna gita man·jok. Ian dake namgipa kamna uamangni mikkangchi janggi tangani, uamang sakprakprakni aro dolni nama miksongani chu·sokgipa ong·china. Na·simang uamangko mitelna sikenma, maiba dake uamangni dukko ga·akgipa manderangna dakchakani gimin chanchigenma, na·simangni chanchiani gita maikoba aganna sikenchim ong·ode, comment section-o janapatpabo. Nisoenggipa sakantikon mitela.